Hilad man. May isda, adi Christian nanmamana, paghimo hin alimango, drawing alimango. Gutiaya la, sige. Sige la. Bisan sayop, ay kabaraka. Sige, laksi ha. Ay kabaraka kun diri amo. Ano itsura? Sige, pabaysahi la, sige daw. Laksi ha, laksi ha. Sige, go. Tas sugad didi, may-ada pa didi hiya. Oh, sige. Alimango ha. Sige, lidong. Very good. Iya didi. Ano pa? Sa didi. Iya. Sige, sige. Mata. An mga kamot, hain an kamot? Didi. Sige, amo na, amo na, sige. Drawing. An duha nga kamot, duha nga kamot. An tiil. Pipira an tiil hito? Duha la ba an tiil han alimango? Upat. Unom. Sige, paghimo hin unom nga tiil. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom. Didi, didi. Nagpanunubra an usa. Unom. Ano, bagang bungot. Sige, amo iton alimango. Ano pa makikita? Hi Clarence naman. Very good. Ano pa makikita ha ilarom han kahiladman? May isda, may alimango, may namamana, hi Christian. Ano pa? Sige daw. Ano ito? Halas. Ano ngaran to nga halas? Busag itom, busag itom. Walo. Walo. Walo, walo. Sige daw, paghimo hin halas. Halas sa dagat. Halas sa tubig. Sige, drawing. Halas. Na letter S la ito hiya. Sige. Halas, ha? Sige. Yan, very good. Butang hin ulo. Butang hin ulo. Di kay halas man to, di man to letra. Butang hin ulo an halas. Lidong la, lidong. Lidong. Di. Eh, dida katapusan, ayaw ngada liog. Waray ulo an liog. An liog may ulo. O, ayaw pag-utda. Dugtong, ayaw pag-arbara, dugtong ina la, dugtong nga. Yan, dugtong. O, diri, dugtong nga hiya. Yan. Sige, butangi hin dila. An dila, wa, an dila, diri ada tiyan. Hain an dila makikita? Ada ha baba, sige, butangi hin, himo hin drawing hin dila. Sugad la hito. Bagis. Palabwa, palabwa. Sige, palabwa, halabaa. Palabwa, palabwa. Ito, amo na, very good. Sige daw, paghimo hin tango. Butangi an halas, di ba, may-ada ito tango. Sige, himo hin tango. Sige, pag-drawing hin tango dida. Ngipon, nasugad dito. Tusok-tusok. May-ada na dila, pero waray pa ngipon. Para sa tawo, kun may dila, waray ngipon, bungi. Sige, butangi hin ngipon. Amo na, amo na. Pwede na ito, sige. Damoa, damoa nga ngipon. Sige, damoa pa. Sapit, sapit. Sige, yan. Damoa pa. Duduha-duha ito nga ngipon. Sige. Wala, an ngipon naabot na ha tiyan. Okay, very good. Amo na ito. Sige, amo ito, ano, halas. Halas baga itong bulbul. Okay la, maupay, very good. Adi, baga la itong bulbul. An alimango, an isda, an walo-walo nga halas. Ano pa makikita ha ilarom han kahiladman? May-ada ano? Ano nga pula? May-ada na isda. Sige, ito na la anay.